Hola a todos, espero que estéis súper bien. Os traigo nombres para niños que traen suerte. Estos nombres con su significado que auguran éxito, armonía, paz, larga vida, suerte, fortuna. Merece que te quedes hasta el final. Traigo muchísimos. Seguramente que hay alguno que te guste para tu hijo y empezamos con la lista a ver qué os parecen. Empezamos por el nombre de Gael, que significa bendito, justo y generoso. Noah significa descanso, paz, comodidad, el que es consolado. Ethan, que significa firmeza, de larga vida, sólido, perdurable y libre. Aiden significa portador del fuego, ardiente. Hugo, que significa corazón, mente, espíritu, inteligencia y juicio. Liam significa protección firme. Alan, que significa pequeña roca, atractivo, pacífico, armonía y paz. Kevin significa amable, gentil y guapo. Brian significa de la nobleza, hombre valeroso, hombre de gran fortaleza. Mael, que significa príncipe o jefe. Ryan significa pequeño rey o real. Mateo significa regalo de Dios. Tiago, que significa Dios nos recompensará. Nicolás o Nick, que significa voluntad del pueblo o victoria del pueblo. Oliver significa olivo o bien también defender o defensor de la paz. Patrick, que significa de la nobleza o noble. Dante significa perdurable o longevo. Asier, que significa principio. Iker significa visitación. Ander significa robusto, viril, valiente, luchador y deportista. Jaden, que significa Jehová ha escuchado. Izael significa Dios vivo. Eloi significa el elegido. Nathan, que significa regalo de Dios. Edgar significa riqueza, fortuna, el que defiende sus tierras con la lanza. Lennon significa querido. Neil, que significa campeón, el que consigue sus metas. Kendrick, que significa poder real, por poder audaz, jefe de los héroes. Dylan, que significa gran oleaje o hijo del mar. Eduardo significa riqueza, fortuna y protección. Eric, que significa gobernante del eterno. Derek significa gobernante de la gente y poderoso. David significa el amado, el elegido de Dios. Ricardo o Richard significa poder, poderoso valiente, gobernante poderoso. Aarón, que significa maestro o excelso. Efrén, que significa fructífero, fértil o beneficioso. Alejandro o Alexander significa defensor de los hombres. Abel significa aliento. Isaac significa el que ríe. Evander o Evandro, que significa buen hombre, hombre fuerte. Daniel o Daniel, también se le puede llamar, significa mi juez es Dios. Dael significa el que vive en el valle. Jael, que significa el Señor es Dios. Víctor significa victorioso. Max significa el más grande. Paulo o Pablo significa pequeño y humilde. Andrés o André significa viril, fuerte y ganador.
Milan significa agradecido o querido. Markel, que significa dios romano de la guerra. Azael significa hecho de Dios. Julen, que significa de raíces fuertes. Flavio significa dorado o de oro. Lucas significa luminoso o bosque sagrado. Teo significa presencia de Dios. John, que significa siervo de Dios o lleno de gracia. Iván significa Dios es misericordioso. Yurem significa iluminado por Dios. Uriel significa luz de Dios. Nolan significa noble o famoso. Brandon, que significa príncipe o espada veloz. Edric, que significa riqueza o fortuna. Roberto o Robert, que significa fama brillante. Lysander, que significa creador de la libertad. Sander significa defensor de los hombres. Axel, que significa mi padre es la paz. Gabriel o Biel, Dios es mi hombre fuerte. Jairo significa el que brilla, alegría y gozo. Joel, que significa Yahvé es mi Dios. Mike, que significa quien como Dios. Mike, Miguel, Michael, como queráis. Adrián significa aquel que viene del mar. Santiago significa Dios nos recompensará. Cristian, que significa el que es cristiano. Nael, que significa triunfo o triunfante. Iago significa dominar. Saúl significa el deseado. Yael, que significa cabra montesa. Cael, que significa esbelto. Naim, que significa el que está satisfecho. Noam, que significa deleite, alegría o simpatía. Jan, que significa la gracia de Dios. Hans, significa Dios ha sido amable. Enzo, que significa principio de la tierra. Jeffrey significa paz divina. Nelson significa campeón. Jael significa inmenso. Andy significa varonil. Eddie significa portador rico. Ezra, que significa ayudante. Adur significa suerte. Liel significa Dios es mío. Edel significa noble. Jack significa Dios es amable. Significa la gracia de Dios. Eros significa Dios del amor. Adán, que significa la tierra. Samuel significa el escuchado por Dios. Justin significa honesto. Gadiel, que significa Dios es mi fortuna. Heiel, que significa Dios vive. Johan significa lleno de gracia. Yadier, que significa amigo o compañero. Arthur, que significa piedra. Azarel significa ayudado por Dios. Keiden, que significa compañero. Jeziel, que significa ascensión del Señor. Kelvin significa amigo o persona de confianza. Alonso significa de estirpe noble. Didier significa muy deseado. Marlon significa masculino o guerrero. Carlos, que significa audaz, fuerte o viril. Jacob, que significa dominar. Adriel significa del rebaño de Dios. Emilio, que significa amable, gracioso y vivaz. Haniel, que significa la gracia de Dios. Balder significa el glorioso. Azrael significa Dios es mi ayuda. Duarte significa el que vela por la tierra. Camilo significa mensajero de Dios. Calet significa el que tiene una bella energía. Tian significa liso. Eliel, que significa el Señor es mi Dios. Yerik significa designado por Dios. Darel
que significa cielo azul. Uriel significa luz de Dios. Alep, que significa líder. Yerai significa grande. Tiano, que significa digno de respeto. Sasha significa defensor. Erwin significa justo. Izael significa Dios vivo. Azan, que significa vida eterna o inmortal. Elkin, significa Dios creó. Edwin, que significa hombre feliz, valioso o conquistador. Darío significa el que mantiene el bien. Ariel, que significa león de Dios. Steven significa coronado por la victoria. Aitor significa padre noble. Nayar significa luminoso y brillante. Félix significa feliz. Adiel, que significa justo. Darko significa regalo. Adael significa buen testigo. Geyel, que significa tesoro de Dios. Cairo significa lleno de gracia. Elmer, que significa noble o famoso. Elvin significa ser mágico. Abiel, que significa Dios es mi padre. Amitiel, que significa el ángel de la verdad. Javiel, que significa unión de Dios. Rodrigo significa príncipe poderoso. Freddy significa consejero mágico. Leandro significa el hombre león. Ignacio significa fuego. Ian significa Dios es misericordioso. Mario significa el amado de Dios. Martín significa guerrero. Samuel significa el hombre a quien Dios escucha. Bruno significa escudo o coraza, o también el protector. Adam significa hecho de tierra. Alberto significa el que brilla por su nobleza. Néstor significa el que llega a la meta. Fabio significa el que cultiva habas. Félix significa afortunado y feliz. Nathan significa regalo de Dios. Oscar significa lanza de Dios. Uxio significa de estirpe noble o bien nacido. Y el nombre de Wilson, que significa el que tiene voluntad de proteger. Como he dicho, traigo muchos nombres y todos con un significado que auguran éxito y bienaventuranza para los niños que lleven estos nombres. Espero que te haya gustado, te mando un saludo desde España, un beso, muchas bendiciones para todos y hasta el próximo vídeo.